Пӧръяськонэз но ӧвӧл, котькуд калыклэн аслаз сценаез луыны кулэ. Но кыӵеен адӟо сое туала учкисьёс, кыӵе спектакльёсты соос дась чабыны? Та юанъёсын мон «Малы кельшоно» программаын ас дораз вазиськылӥ ни вал Удмурт театрлэн кивалтӥсезлы Андрей Ураськинлы. Но кӧня ке дыр ортчыса удмурт шаере бертскозы егитъёс, Москваын тодон-валан люкась студентъёс. Кыӵе мылкыдъёссы соослэн, оло нош, бертон сярысь малпанъёссы но ӧвӧл? Кыӵеен соос адӟо туала удмурт театрез, дась-а ӵектыны мар ке выльзэ? Юанъёс трос, дырмы гинэ мед тырмоз валэктон шедьтыны. Туннэ «Малы кельшоно» программалэн студияз вуоно кизилиос. Мон учкисьёсынымы ӵош ик тӥледын али тодматско, куро вераны нимъёстэс. Мынам нимы Костя Никитин, мон Пичи Пурга ёросысь, Алганча-Игра гуртысь. Татьяна Сунцова, Балезино. Мынам нимы Наталья Буранова, мон Варзи-Ятчи черкогуртысь, Алнаш ёросысь. Мынам нимы Сергей Наговицын, мон Балезино ёросысь, Кӧснюк гуртысь. Туж умой. Мон тодӥсько, тӥ таиз гужемзэ возьматӥды ни быгатонлыкъёстэс шаерын улӥсьёслы. Куалекъяды-а? Куалекъян вал азьло, дыр, малпасько, Москваын, малы ке шуоно, ум тодӥське на вал, кызьы милемыз пумиталозы, кызьы гурт калык учкоз милемыз, яралоз-а соослы, малы ке шуоно, вайиськом ваньзэ выльзэ, кудъёссэ удмурт калык, Удмуртиысь калык телик пыр гинэ адӟылэ, яке кин ке воксё уг тоды, соин ик ми кышкаськом вал, милемыз дунъялозы-а, быгатозы-а дунъяны шуыса. Мукет кышкан вал на милям, малы ке шуоно, тани гуртын адями оло лыктоз, 2 часлы ми карком концертмес, 6 часын адями лыктоз-а, уз-а, ми ум тодӥське. Гурт адями со ужа ук. Тани собере пудо но лыктэ, ӝытазе оло вуозы, соизлы туж бадӟым кышкан вал. Нош ми лыктӥськом, и адями но вань. Сыӵе сюлэм ик шумпотэ, сыӵе калыкез адӟиськод ке, и калык тон доры лыктэ ке. Кышкаськом вал, кыӵе площадка шедёз, малы ке шуоно, отрывокъёс шудоно, сое ваньзэ тодоно, площадкаез ум тодӥське, соин ик кышкыт вал. Али ӵектэме потэ учкыны вакчияк видео, кин тодэ, оло нош, ваньзы но шаерын улӥсьёсмы ӧз на адӟе, мар тӥ быгатӥськоды ни. Учкоме, а бӧрысь азьланьтоме вераськонмес. Пьесаосысь тодмо авторъёслэн веросъёссыя пуктэм люкетъёс, кырӟанъёс но эктонъёс. Сыӵе узыр пуштросо концерт дасяллям удмурт учкисьёслы Москваысь Щепкин нимо театральной училищеын дышетскисьёс. Егитъёс понна та концерт экзамен выллем. Соослэн ас кужымзылы но быгатонлыксылы осконзы быдэсак учкисьёс киын. Нырысь туж зол кышкаськом вал. Табере тани кыкетӥ акт али мынэ ни, сыӵе мылкыд ӝутскиз, адямиос туж... О, калык ӝутэ мылкыдэз. Калык ӝутэ мылкыдэз. Нырысь потӥськомы, сыӵе кышкытгес кадь ай, асьме поннагес ай, а сэре ӝутӥське но ӝутӥське мылкыд, и, ох, сыӵе, ну, милям пичигес вал сценамы. И соин мукет. Москваын удмурт кылэз но уг валало ук, отын секыт, адямиос уг валало, ну, учко, кин но со лыктэ, кытын ку серекъяны кулэ, уг серекъяло, уг валало бере. Татын нош ваньзы серекъяло, удмуртъёс но, мар ке. Туж ӟеч. Котькыӵе калыклэн аслаз сям-йылолъёсыз. Щепкин нимо училищеын дышетӥсьёс студентъёсын ужакузы одно сое лыдэ басьто. Сцена искусствоысь тодонлык сётонзэс удмурт калыклэн дауръёс ӵоже люкам фольклорез вылэ пыкъяло. Мар выльзэ тӥ вайыны чакласькоды, вот, сьӧрады? Шуом, удмурт театр, али тӥ учкиськоды ни, малпасько, ну, шуом, профессионал сямен, удмурт театрлэн ужез шоры. Валаськоды отын умойзэ но, уродзэ но, марзэ воштыны но кулэ, шуом. Али вот лад-лад вераса потоно ке, вот маиз удмурт театрлэн вот тани йӧн-йӧн, вот со кулэ кыльыны кадь, а марзэ воштыны кулэ? Секыт юан. Секыт юан, мон малпасько, удмурт театрын йӧн-йӧн солэн историез, калыклэсь шӧмзэ, со туж ыстэ зрительёслы. Тани мон малпамъя, ватсасал ӧжыт пластикаез, ӟуч кылын вераса, ну, умение передать что-то на языке тела. Кырӟаны, эктыны, туж ӟеч кырӟало но удмурт театрын, веранэз ик ӧвӧл, нош тани маке выльзэ ватсам потэ кадь, кыӵе ке сыӵе артхаусныйзэ, шуом-а, мар-а. А эшшо на мюзикл, мон туж кылзысал удмурт кылын мюзикл. Малы ке шуоно, тани Москваын соос туж чебересь. Удмуртъёс но туж чебер кырӟало. Зэмзэ ик ке, туж тунсыко пӧрмысал, мон малпасько, басьтӥськыны гинэ кулэ. Ну, эшшо эктон ке ватсад бордаз. Кырӟась студия шуо, соин ик ушъяськеме уг поты но, милям но шудэммы потысал мюзикл. Ушъяськоно. Вазь но ушъяськыны. Вазь но. А пиос, мар вералоды? Мон мар верасал, уг дыр, уг гес тырмы дыр та асьмелэн театрамы Удмуртиын валче быдэс, малпасько, асьмелэн Удмурт йӧскалык театрын гинэ ӧвӧл, со мукет театръёсын но режиссёрской составез уг тырмы, умой режиссёръёс кулэ. Малы ке шуоно, тани милемыз но шуо, тӥ пе туж, ну, я ушъясько ни. Быгатӥсесь пе нылпиос, но тӥ вӧзын пе луыны кулэ умой режиссёр. Сотэк пе тӥ быгатоды ышыны, соин ик али ӧнерчи кулэ. Тӥ шуиды, что кышкады гуртэ потакуды, валалозы-а тӥледыз. И тӥни та тани юан туж ӵемысь кылдылэ, малы ке шуоно, гуртоос театре лыкто ке, соос возьмало одӥгзэ. Городысь улӥсьёс возьмало мукетсэ. Тӥ дась-а солы, вот кызьы сое, кызьы вообще адӟиськоды, кызьы сое огазеяны луэ, со пӧртэм спектакльёс пуктыны кулэ гуртоослы нимысьтыз, городын улӥсьёслы нимысьтыз. А эшшо куинетӥ категориез тоже туж, туж, туж тунсыко, шуом. Удмурт театрысь спектакльёс тунсыко мед луозы мукет учкисьёслы, ӟучъёслы, бигеръёслы, чтоб, ну, соос тоже театре мед кыстӥськозы шуыса. Мыным потэ, что сыӵе юан, сыӵе секыт. И сыӵе юан зэм ик но кылдэ, малы ке шуоно, али ми лыктэм бере гинэ ми соин пумиськимы ини. Малы ке шуоно, Москваын пуктэм со ужмы милям пуктэмын Москваын. Москва зрительлы возьматэмын. Тани кыл сярысь верано ке, вань милям сыӵе отрывокъёс, кудъёсыз пуктэмын туж мур драматической, соос мур малпанъёсын, отын серекъян интыез ик ӧвӧл. Бӧрдэм потэ, гурт калык сое учкыса серекъя. Ми сое ум валаське, кызьы озьы, яке... Яке милям пуктэммы уг лу, яке милям пуктэммы уг лу, яке кызьы мукет сямен. Ну, калык асьмеос но гуртысь, валаськом, кыӵе калыкгес, серекъямзы потэ. Ну, гуртын калыклэн. Мон тани ку уг дышетскиськы вал на ещё театрын, и мон лыктӥсько вал театре шутэтскыны, серекъяны. Уг поты вал мынам тазьы учкем, и мар ке но туж мур-мур малпасько. Бӧрдэм мылкыдъёс луо. И, ну, со, малпасько, тани гурт калык ужаса, ужаса улэ, секыт, жадемын быдэс нунал куспын. Соин ик соос мыно шутэтскыны, зэм ик но, Костя верамъя. Серекъяны. Серекъяны, шутэтскыны мыно театре. А городын улӥсьёс? Городын улӥсьёс пӧртэмесь-а, мар-а? Сыӵеесь ик соос но. Соос но быдэс нунал ужаса, ужаса улэмын, табере соос лыкто и соос шутэтско театрын. Соослэн но серекъямзы потэ. Мыным потэ, пӧртэм сямен шутэтскыны луэ. Вань зрительёс. Пӧртэм сямен шутэтскыны луэ. Вань, вань, пӧртэмесь, вань, пӧртэмесь вань. Но гуртын тросгес потэ серекъямзы. Тани али ветлӥм ке ми концертъёсын, туж бадӟым тодон-валан сётӥзы, мар-а со шуод. Ми валам ни, кыӵегес зритель, например, гуртын, копак гуртын, кыӵе селоын и кыӵе городын. Вот соиз сётӥз сразу тодон-валан. И кытын кызьы шудынгес кулэ. Валтӥсез, кыӵе йылпумъян лэсьтӥды, кызьы ужалоды? Пӧртэм зрительёслы луоз-а спектакльёс, шуом, ужды дасямын? Яке со огъя ужъёс луоз-а всё-таки? Огъя ужъёс, дыр, малпасько, вань зрительёс одӥг кадесь. Соос пӧртэмесь но, но милям ужано озьы, мед соос огъяськозы кадь шуыса, мед валалозы. Одӥг кадь мед малпалозы шуыса. Мон малпасько, кызьы тон ужад, ӟеч ке ужад, ваньзы малпалозы озьы, кызьы кулэ, ӟуч кылын вераса, как ты донесёшь, так и примут. Огъя вераса, мынам но шуэм потэ, тани дышетӥсьёсмы верамъя, соослэсь кылзэ верасько, учкисьёсты пе дышетыны кулэ выль кылъёслы, выль малпанъёслы, малы ке шуоно, тани шуом, кылсярысь, Шекспирлэн сыӵе мур кылъёсыз. Отын и актёръёс шудыку, калык мед валалоз шуыса, со кылэз вошто валасез. Валась, валась. Кудӥз валамон луэ бен. Сое воштыны уг яра. Мед со кылёз, со кыл лексикаын вань бере, мед театр пыр спектаклез учкем бере калык валалоз, калык со кылэз пыртоз вераськонэ. Соин ик зрителя нужно образовывать, шуизы милям дышетӥсьёсмы. Нош али дэмласько учкыны сюжетэз, учкыны, кыӵеесь тӥ вал кошкыкуды. Учкоме, азьланьтом вераськонмес бӧрысь. Кузь сюрес вылэ потон азьын берпуметӥ сӥзёнъёс. Никита Моисеев кошке дышетскыны Москвае. Со 20 мурт пӧлысь одӥгез, кин быгатӥз пырыны Москваысь Щепкин нимо театральной училищее. Мынам со мечтае, шуом кадь, со вал туж пичи дырысен, малпасько ини. Мынам со одӥг бадӟым, бадӟым, бадӟым мынам мечтае вал. Никиталэн анаез но, атаез но ужало удмурт театрын. Пизылэн артист луон мылкыдызлы нырысь пумитъяськизы вал. Мон воксё уг поты вал сое артистэ лэземе. Одӥг артист, со ещё мар-мар ай, чидамон, а кык артист со уже чидамон ӧвӧл. Ну, куинетӥез куке луэ семьяын, куинь артист, мынам сюлмы ик пазяське, мон уг поты вал лэземе сое артистэ. А соос мылкыдыз, мон. Озьы ик нырысь пумит вал, но собере пыриз, мар-аз бере. Но мылкыды вань шуиз бере, ачиз. Озьы ик пумитъяське ни, малы, адямилы юнме пумитъяськоз, улонэз, солэн улонэз ук со. Мон со понна солэсь улонзэ уг улы. Вот озьы ик малпай, и пришло Инмарым валче, сюресэд мед удалтоз шуим но, и лэзим. Удмурт театр шаерысь мукет театръёсын ӵошатыса тужгес но арлыдоез луэ. Татын куатетӥ поколение артистъёс ужало ни. Шугъяськонъёс туннэ вань, спектакльёсын егит адямиосты шудыны нокинлы. Соин ик туэ мылкыд карись нылъёсты но пиосты артистлы дышетскыны келязы. Конкурс пыр ортчизы 200 пала егитъёс, басьтӥзы соос пӧлысь 20-зэ гинэ. Малпаськом вал, ой, бадӟым город, Москва, ку отчы мынод на. Нош зэмзэ ке вераса, ми Москваез ум но адӟиське. Милемлы шуизы вал эшъёс: тӥ дышетскоды с 10 утра до 10 вечера. Ну, ми малпаськом вал, ну, серекъяло дыр соос, серекъяло дыр соос. Ну, озьы ик, этот, как бы, 3 часозь дышетском но, собере ми, асьмелэн дырмы луоз. Малпам. Лыктӥськом ӝыны 10-э, и 10-э, 11-е гинэ кошкиськом ай уин. И котькуд нунал озьы. Педагог мыным вераз вал: тӥляд пе комнатаяды стульев у вас нет, но ничего, вам только спать. Милям главное валес. Шонер валэктон но сётэ, может, мылкыдъёстэс уд но усьтэ. Москвае кыльыны вообще мылкыд ӧвӧл, да? Кыӵе ке но театре. Мынам ӧвӧл. Мон малпамъя, ми коллективенымы кужым луиськом, нош одӥген ми туж лябесь. Соин ик малпасько, ӵош котьку но луоно, озьы ваньзэ ми вормом но, маке но удмурт культура понна ӟечсэ лэсьтом, малпасько. Ну, малпасько, туж умой малпан но, но мон ӧз кельшы верамед, коллективен кужмо, кужмо. Но одӥген но тӥ кужмо луыны кулэ. Луыны кулэ но. Луыны кулэ но, ми дышемын ини ӵошен улыны, ми дышетэмын озьы. Тани, кызьы шуод, ми ог-огмытэк ум но быгатӥське маке лэсьтыны. Мармен, кыле на тӥледлы туж бадӟым тау шуыны. Малпасько, ар ортчыса пумиськомы, оло нош пумиськомы премьерады бере. Соин ик ваньзэ, ваньзэ, ваньзэ умойзэ тӥледлы. Тау бадӟым. Тау бадӟым тӥледлы. Нош вылез «Малы ке шуоно» программа эфире потоз арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.